ប្រទេសកម្ពុជាសម្បូរធនធានរ៉ែទាំងនៅលើដីនិងក្រំដីតែដោយសារមានសង្គ្រាមធ្វើឲ្យធនធានរ៉ែទាំងអស់នោះមិនត្រូវបានយកមកប្រើប្រាស់ចាប់តាំងពីឆ្នាំ1600រីរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបានផ្ដល់អញ្ញាប័នឲ្យក្រុមហ៊ុនមួយចំនួនធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវនិងរករកធនធានរ៉ែក្នុងចំណោមរ៉ែទាំងអស់នោះដូចជារ៉ែខ្ជុងភក់ទើបតែរកឃើញនៅតំបន់ចម្ពោះទាស្រុកចន្ទ្រាខេត្តស្វាយរៀងដែលជាតំបន់ជាប់ព្រំដែនជ
long mok, neu prote Kampuchea ki taeng tae lue ka nyei nyuk nyop ampi ka srai chriu rok rok rae preng kan, rae mie, rae bauxit chi dam. Pontae prahae chi mien manu mon chran te, dae ban lue pie tha rae chung phu. Tae ala ni, rae chung phu dae mien neu khan Svay Rieng ban khlai chi chom noch muoy chi ti chap arom dae hai. Krom hun ake chun pi chmu krom hun Pumadi Investment Group nâng ông cơ Organic Joint Stock cùng phung xa hạ cả khả sra chi điều chi dược rai phụ ní dược tất cả chân này phụ lật vừa chi chi sẽ riêng. Thôn thiên rai nâng cứ dược ai dược tất vừa bàn trả một tái xâm khăn là lớn cứ dược cho được thừa chi. Của ấy quân phía rai cả lại nâng vì lộ một khót xâm nghẹp thừa chi. Hãy đời xa và tế dưỡng cô cục phung tật hoạt hạng. Bà tám và mở ra ca nông sọc ở lớn cứ dược ai cục phung bàn ạ. ប្រាំភាគរយពីព្រោះជីនឹងវាសំខាន់បំផុតសំខាន់ជាងគេបំផុតគឺដំណាំកស៊ូតាមការសិក្សាស្រាវជ្រាវរបស់ក្រុមការងារយើងខ្ញុំយើងសង្កេតឃើញថាវាមានចំណុចសំខាន់ 3 យ៉ាងនៃការទាញយកធនធានខ្ជុងភក់នេះមកប្រើទី 1 ក្នុងវិស័យកសិកម្មគឺគេអាចយកទៅធ្វើជីដើម្បីជាផ្នែកមួយដែលបំរើទៅដល់វិស័យកសិកម្មចំណុចសំខាន់មួយផ្សេងទៀតគឺខ្ជុងល្បាប់នេះគេ ទៅធ្វើនៅក្នុងវិស័យឧស្សាហកម្មគឺជាធនធានមួយដែលគេអាចយកទៅជំនួសទៅលើវិស័យយើងហៅថាប្រេងឬក៏ធម្មពលដើម្បីដុតកម្ដៅឬក៏នៅបំរើទៅក្នុងវិស័យឧស្សាហកម្មហើយមួយផ្សេងទៀតក៏គេអាចយកធនធានដ៏កម្រនេះទៅប្រើនៅក្នុងវិស័យជីវភាពរស់នៅប្រចាំថ្ងៃមានន័យថាគេយកទៅចំអិនម្ហូបអាហារ រ៉ែជុងភូនេះត្រូវបានរកឃើញនៅក្នុងខេត្តស្វាយរៀងដោយក្រសួងឧស្សាហកម្មអរណធម្មពលតាំងពីឆ្នាំ1985វាមាននៅលើផ្ទៃដីចំនួនប្រមាណ300ហិកតាស្ថិតនៅឃុំទួលស្តីស្រុកចន្ទ្រាខេត្តស្វាយរៀងជាប់ព្រំដែនជាមួយនឹងប្រទេសវៀតណាមដែលមានជម្រៅទៅក្នុងដីចាប់ពីកន្លះម៉ែត្រដល់ជាង3ម៉ែត្រ វត្តមានរបស់រ៉ែជុងភូនឹងការវិនិយោគរបស់ក្រុមហ៊ុនក្នុងការជីកយករ៉ែនេះបានធ្វើឲ្យអាជ្ញាធរមូលដ្ឋានក៏ដូចជាប្រជាជនមួយចំនួនមានសេចក្តីសង្ឃឹមថាវានឹងជួយបង្កើតការងារសម្រាប់ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងស្រុកនេះផ្ទាល់តែម្ដងរកចំណូលចិញ្ចឹមគ្រួសារខ្ញុំសប្បាយចិត្តដែលកន្លែងការងារដែលកូនចៅដែលខ្ញុំពុំទាល់ច្រកអញ្ចឹងយើងមានការងារធ្វើខ្ញុំចង់ឲ្យគេបានការងារលឿនលឿនហ្នឹងឡាហ្មងជាបន្តហ្ម
cầm rò xì chấm chỉ vật và có à chi cam đầm bay đọt sải thành cù sa nhom miền rầm thà bờ sân chiều miền rải chẳng nơi khum khum nhom mắng nhom sờ chật na bờ sân chiều thưa vây từ tam chiều áp với chân á bàn thuần thiên màu ạ vì vợt chiều đôi chiều phơi khnal sờ rin rồi mưa có chui chiều bờ rót nơi không khum mắng ở bàn rìa chấm rán còn ta có miếng bơ chì chun mui chun muốn miếng cam rầm thà bơ chì chun nâng nơi tài chu bơ tre can lồng bạc với tình yêu đọt đáy bơ sân ba mình miếng cam ạ vì vợt ở bàn trầm trời dạ bia lon máu khi mà mình đã khơi bia rước cam coi thì thôi cái này những miền đã khơi chung với đặc màu rồi mà sân cái ở prai cũng nên dân từ chưa chốn cứ thế này từ ăn càng như thôi từ đài luôn ăn miền prai chấm nâu là đài nơi tại lũng bạ nơi từ bên tây nia từ chưa chốn là đài luôn rải ông ban từ lâu thì rước nè nay tuần một cột mà chấm nâu là nay tuần đánh kề ទាំងកន្លែងនឹងយកពីរដ្ឋទៅតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហានេះលោកស៊ុំសុជាតអភិបាលរងខេត្តស្វាយរៀងបានស្រ័យបំភ្លឺថាការផ្ដល់អាជ្ញាប័ណ្ណរបស់ក្រសួងឧស្សាហកម្មរាយធម្មពលនេះកន្លងមកគឺផ្ដល់ជូនទៅក្រុមហ៊ុនក្នុងការសិក្សាស្រាវជ្រាវទេបាទហើយក្នុងការសិក្សាស្រាវជ្រាវនេះយើងបានកំណត់ហើយបាទថាมันមានការបង់ថ្លៃអ្វីទាំងអស់ ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងរ៉ាវជុំពូនេះលោកមីខេងសមាជិកក្រុមប្រឹក្សាខេត្តមកពីគណៈបកសំរងស៊ីបានលើកឡើងថា
đâm lạp hiệp khôn cá bắt đầu đây đàn miền thôn thiên rải chung phụ từ ao cầm hồn khôn sọc sơn sạt sạt chiếu nâng rục rộng nâng miên cùng rần bờ tam khi ông mới bờ sân chia bờ giao nhưng mà đó khát hạ đôi chia miền tế pro khi mà đăng thà kỹ thuật chỉ vật cảm nâng cầm hồn ná hay miền chợ bạc lấy bảo mã tự an nhát ơi thuật chỉ vật cảm từ lưu rải thôn chiết ní chẳng khi ông kết thân được khôn khát ở miền tế bạn ta ai phải bây giờ những chỉ phải bây giờ bộc quân tràn chiến và sân chỉ phải bây giờ bắt chết rừng này về từ cả từ lùm từ lề nãy nãy có đăng thà đồng bào nước từ bản ruột rừng cầm hồn nam mũi vừa chỉ và cam đại bạn ta vì miền lạc nạ vừa cả sinh hạt sinh hạt tiếp quan ông bằng hà cà chào và cả ní nhóm thà hạ bị đôi chia bị ảnh dụt thì thua và ruột thà cả phần đó là nhà bán cứ dương phần đó tăng bị bòn bầm môi nó để ai trong phần xa khái ta cả bị bòn bầm môi thế mà đôi chân này chúng ta nông niêm cái nạ bị ba mờ rú là nông mà chùa cái nạ bị ba khai thế chúng ta mình miên pành hại lẽ liêm thế mà dương tai tai tập trung vi sa mạnh trong phần xa khái nơi bên na đài sa ma chất bà trong thực xa lục trong đăng bị bành hà với mũi lục lớn không là biệt vật mà lớn không là biệt vật xâm rạp ở chung vì xâm anh bảo quát tới ai quát ai có hành chơi mà sạp bàn bẹp bón thì chưa biết cái thật sạp bàn chùm điên thì chùm điên nắng rùm cho môi nâng cả nạ phí bá là bây giờ bấm phư chùn và rõ bành hà chùm ngon rõ bành hà tạ ca xa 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 chữ điều rốc rốc thôn thiên rạt chung phụ ní ai phá bó tờ lơ đây thì chỉ cần một sự nâng phát động nam một chấm nón, ở đó bỏ phần chụp rồi ở nơi tìm nút bài mặt đá. Lục chai đường, phần thiên cơm hôn ông cơ, organic, giòn stock, có bác mình chia ở đằng phong đá vì phát phá phó một chấm nón đối chứa phá phó từ lời chấm ca còn chứa đa mạc cách giá, ở đó bỏ phần chụp rồi bảo mạng đọc phải tá. Bánh hành lý cơm hôn bàn tu toát xong nón xong sọp, tình nâng đồng lại tìm xa. Chúng phố phát phá phó, chúng phố phát phá phó nơi khăn ông tâm bọn đài sắc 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 đã tăng tới nâng cao thuế chế bạc cam này cầm hôn ba mươi triệu thẻ cá giống rải chung phụ ni nâng đầm là cá nơi chăn nam pi pon đập pi hai cá giống rải ní mới giải pi đập chăn nam đại khôn bụi chăn nam giống rải chuẩn muốn pi mượn tàu tu chỉ cho nàng có đói cá giống rải chung phụ ni bàn chụp nơi ôp sát khá khá đôi chân ở đầu vừa xa cầm hôn bàn cá chăn này ôp co sầm rập bom giống rải chung phụ pon tai mình tự tu bàn chụp chế rí ai ở đầu prang vinh lùm bạc lơi cho tận đặc chỉnh chuồn nơi bên này cầm hôn miền cầm rô phục quân tại đầm rạc cá nông sọc chưa muốn sân mình toàn miền kết đào cầm rô ngòm chanh đây vì phú thua mà đá cái này dương prai được nông sọc dương là mấy thứ chí vì miền phong giàu đại xa vì miền làm lại thao hái vì chi chôn dương cầm miền ca như thứ hái dương còn miền chấm này đăng hàng đăng về người ta can được chơi chơi đẹp rồi hái viên và sao chiến ca prai chi mì lúc xung xuất chiến áp bức bằng khăn Svay Rieng bằng mình chạy thả lúc nâng khách khóng cực bằng thông tin ra chung phụ ní ở bàn trăm trời nơi biết đơn mạc ca thú vừa chìa bức khám đã mấy tiên dốc bởi giói vì ra ní một áp bức bằng phía xe cứ phùm khung đã miên thông tin ra chung phụ.